Эггара хала хана чухь хиннад Любай вахар, цу заман мел хиннача берий а. 1938-гӀча шера яьй из Наьсаре, 5 шу даьнна хиннай 1944-гӀча шера вайнаьха халкъа мехках доаккхача хана. Халкъ мехках доаккхача хана хьо зӀамига йиӀиг ма хиннай? ЗӀамига йиӀиг хиннай со. Бала хӀама дагадоагӀий? Иштта кӀезига хӀама дагадоагӀа сона, дукха дагӀац сона. ЗӀамига ма хиннай хӀулгӀац со, всё равно дукха хӀама дагӀац сона дага. Да, цига Ӏокхаьчача мишта хилар? Ӏокхаьчача, ай, дӀайилла. Сона дагадоагӀац, наьна-нана, ноанахошка лийннадий, да-нана дацар, дерригаш тхо цига гича. Цу метташка тхо Ӏодахача, цхьа ши-кхо бутт боаллаш, тиф хинна лазар хилар вайна. Цунах хьалха да велар тха, тӀаккха нана елар тха. ХӀанз да-нана низ тха дагадоагӀа сона. Да дагавоагӀа сона, нана дагаяхац сона. ТӀаккха тхо даьшка хиннадац тхо. Ноанахоша леладаьд тхо. Малаш ба ноанахой? Ноанахой ЦӀечой бар, Дебиртара ЦӀечой бар. ТӀаккха иштта тхо пожар яьнна дисача, цу хана листочкаш дӀайкхош мара, по вызову мара, из дицар, шоаш Ӏаьдал орцагӀдаьнна, хьа а лаьха тха ноанахой, наьнашта тӀехьа йина дӀадигар тхо, Павлодаре дӀадигар тхо. ТӀаккха пожар яьннаяр тхона, тхо зӀамига нана, да-нана делча, гӀазкхий печкаш ма хулий цига. Свечка ӀотӀабийрза, свечка бацар, цхьа лампа шиже хьаяь хӀама яр, ӀотӀабийрза, пожар яьнна тхо. Цига хьачубаьнна Ӏаьдало орцагӀдаьнна, Павлодаре Ӏодайтар тхо, наьнашта тӀехьа йина цӀадоаладир тхо. Ай, детдоме дӀачудолаш ма дика да тачу? Детдоме дӀачудолаш тхо, тхона юхе багӀаш бар тайпан нах, тха тайпан нах. Цар орц Арсен. ТӀаккха цар орц даьккханзар, дӀаэца аьннадар е бераш тхо, ши кӀаьнк, йиъ йиӀиг йоах ма дий тхо. А цхьа йиӀиг укхаза ноанахошка тайдар Ӏододача хана Павлодаре. Павлодаре тхо Ӏодахача, укхаза цигача ноанахошка йисаяр, из цаӀ тхоца яцар. КхоалагӀъяр тхоца яцар. ТӀаккха дӀадигар шо ноанахоша? Ноанахоша хьа тӀахьежадеш. Цига хьалкхийнад шо? Цига хьалкхийнад тхо. ТӀаккха маьре бахийтараш уж ба? Уж ба, тхона дай дика бовза бовзац, тхо цӀабоалабеш, тхо цӀабахка, тха цӀадоаладеш дийнахьа. Тха отдельно цӀа а баь тхона, тхо Ӏоховшадаьдар цар, доккха хилча. Вошо саг йоалаяь йоагӀа аьнна. Кхы цу хана цига саг йоалаеннай, тхо цӀадехкача йоалаяьр вошо саг. Цу тӀа тхо Ӏоховшадаь, тхо цӀадехкар. МалагӀча шера даьхкар шо хьалцӀа укхаза? 56-й дар из, 56-й дар мотт сона. Цу хана даьхкар тхо хьалцӀа. Хьадаьхка, ноанахошка, даьхошка дӀаделар тхо. Тхона дай бовзацар. Тха хьалха хинна къаьна цӀа дагӀар цигача. Цу чу наьха нах бахар. Уж арабаьха, дӀачудахар тхо цигача. Шун да-нанас, даьхашта, тхо дӀачудахача, наьна-воша ши читар тхоца, е берашка хьажалаш аьнна, из далца аьнна. Цул тӀехьагӀа дӀабаха етт ийца тхона, ши гали хьоара ийца Ӏоховшадир тхо. ХӀама тега Ӏомадир тхо, массанахьа кхаьбе, кхаьбан дика кхаьбар. Лела дика дир. Обязанный ма дар. Малар, наьна-нана, наьна-да, малаш бар, цӀи яккхал цар? Наьна-нана Покхи яхаш яр. Наьна-да варий цу хана дийна? Дер, да, вацар. Нана-да тӀом хинна хайна, вай хинна хила. Ламаз эца араваьнна, араваьнна, окопа чура араваьнна вий из. Цигача автомат кхийтта, йоккха из топ кхийтта, цигача вийта хила. Из да гражданский тӀом болча хана. Ӏаьдал доаккхача хана хиннар яхий? ХӀа, Советий Ӏаьдал доаккхача хана яхий? Да, вайна тӀом хилча хана, 80 лет хиннадий вайна тӀом цу хана. А, немций тӀом ба Ӏа бувцар? Вай 80 лет хинна тӀом ба. Аха, аха. Цигача 80, наӀарта вийрказ цигача тӀаккха. ТӀаккха хӀанз Казахстане хилла атта нах баьха бале, хӀаьта тхо ноанахоша дика леладир ма яхий? Ай, иштта дувца тӀаккха йиш я. Укхаза хьалцӀа даьхкад, ши хоза Ӏоховшадаьд. Дера ховшадаьд. Уж мо мишта дӀабахар шун дӀахо вахар никъ? Вахар никъ дӀа мишта дихар? Иштта дӀадахар тхо вахар никъ. Из тхо цӀадоагӀача хана, са воша воккха, воша, со воккха, воша йиӀига бӀаргадоха ваха вар. Цу кхычахьа, из сёлаш дӀаваха вар, городе ма дахар, из сёла дӀаваха вар. Цар йийца дика йиӀиг я аьнна. ТӀаккха да-нана мишта дар тха. ТӀаккха ваха, ваха, цига бӀаргатеха цӀавера из. Тхо цӀадаьхкар тӀаккха, тхо цӀадаьхка. Сагот яр чӀоагӀа, ши чу тхоца яр бакъда, ну, сагот яр тхо, да, тхо да хӀама, етти, шури хӀама яр тхо. Ну, цӀагӀа сагот яр тхо. Цу тӀа из бӀаргадоха йиӀиг, тхо цӀадаьхка, шу доаллаш а цӀа йина, Ӏоэттар шийра. Ший тайпан болча Чопан яхаш бар цун дай. Ший гаргара нах болча шийга Ӏочуеттар. ТӀаккха из саг вера тхона. Иштта цӀа енай, шо бӀаргадоха ваха йиӀиг. Ваха, оаш хьахаде, оаха дӀаяйтаргья аьнна. Цига хьайоалае, хоза сесаг хиннад тхона дӀаяхар, пхи кӀаьнки, пхи йиӀиг да, хоза сесаг хиннад дӀаяхар. Дика веший сесаги? Деллахь, ер, хӀанз дӀаяьннай из хӀамаш, воша веший дӀаяьннай. Да, гешт долда царех. Кхалсаг, цӀен къурдаш лорабеш, хозача хьехамца дезал кхебеш, къахьегаш хьайоах. Нагахьа санна ирзе ваха безам бале, къахьегамца толам баккха, оалаш да. ЗӀамига йолаш, даи нанеи доацаш йисай 86 шу даьнна йола Арсельнаькъан Ӏусмана Люба. Мах баккха Ӏомаенна, хӀамаш тегаш хиннай из кердача фусаме ше яхалехь. Вайца Ӏадига немций бар, немций кхалнах бар тхоца баьхар, Эльза, цхьаькха къамаьлаш деш бар тхо, фамилия, имя хьозац сона, цар дагадоагӀац сона. Немций бар вайцига Ӏобугаш. Царца швейный мастерской ягӀар со, цу тӀа цӀадаьхкар вай. Цига болх бирий Ӏа Казахстане? Даьбир, даьбир. Хьабувцал из болх? Хьа ма тегаш, машинаца хьа ма тегаш, аьшк, иштта дӀалелар тхо, по заказу кочамаш хьайора оаха. Наьха заказаш деш? Наьха заказаш дац, наьха заказаш хьачу. Дукха хуларий тӀа? Да, ши-ши сага хьа ма лорий заказаш. Тига ваьлча, новый дар хьаттахьар. Кочамаш яр хьаеш хьамараш. Хоза кочамаш яр цу хана Казахстане. Мишта хулаш? ГӀашка лелар. ХӀаа. Да, хоза-м хулар. ХӀанз цу карточка тӀа со сугар тӀа. Йолаш? Да, да. Из тӀайолаш карточка дахьа? Да, да, уж кочамаш тӀайолаш. Аз хьаяь кочамаш тӀайолаш. ТӀаккха цхьа бехктокхаме хӀама ма дий из, деций, наха хӀама тегаш хилча. Ха дезаш ма дий из, деций? Ай, ца хайча мо дар из-м. А Ӏом мишта дир хьо тӀаккха? Ӏом мишта дир? Чапанова яхаш цхьа кхалсаг яр со цар балха. Са вошас балха дӀаотта яхача, балха отта яхача, паспорт доацаш йисар со. Значит, Чапанова Соняс аьлар, балха оттаргьяц вай, аьлар, со йолча хьайоалае, аз Ӏомаергья из, аьнна. Из кӀаьнка къахеташ яр из тхо да-нана доацандаь. Цу кӀаьнка гӀулакх де дӀаийцар со цо. Цо Ӏомайир со. Чапанова Соня. ТӀаккха са ателье мо духьа дӀачухар со. Ӏомаяьчул тӀехьагӀа. Иштта болх беш хьаера хьо? Иштта болх беш хьаенай со. ТӀаккха укхаза хьа цӀадаьхкача мишта хийтар шоана ер мохк? Даьла, хотта мара хӀама бацар укхаза. Керза иккаш хотта яр укхаза, хиннараш маӀача наха, цӀагӀа кхалнаха цӀагӀа ма барий. ТӀаккха укх фусаме мишта яр хьо? Ловзарга долхар шо, халхадувлар шо, бӀаргтоха, зоахалолаш хьадувлар шо? Да, яла, Арсельнаькъан дукха ловзараш хулар цӀагӀа. ЦӀагӀа шо хӀара бетта-бетта цхьацца ловзар де, вӀашагӀдийта ловзар де, тха йоӀ яр. Пандар лекхаш. Мала яр из? Из яр Ӏайна яхаш яр из. Цо чӀоагӀа дика пандар локхар, хьалхара пандар бар вай Казахстане, Ӏобихьа пандар бар цун. Оаз дика йолаш пандар бар. Хьа вӀашагӀтехе маӀа нах, коара маӀа нах, Арсельнаькъан дукха ма барий чӀоагӀа цу хана. Дика ловзараш ду, халхар дувлар. Ший отдельно цӀа дар тхона, хьалора тхона цӀа шоай гаргарча наха. ТӀаккха мишта дар, латтар мишта хулар, къамаьлаш мишта хулар? Хоза-м дар. Хоза шифонаш тӀатехке. Хоза зоахалонаш дувцаш, дӀа а эцаш, кегий нах бӀарахьежаш, хоза вегаш беш, дам дуар да, хоза-м дар цу хана-м. ХӀанз мо-м дацар. Халхайоаларий хьо тӀаккха? Даьра йоал. Халхайоалар со. ТӀаккха цу мо метте мара кхы вешта ара ца йоалаш хилча, вӀаштӀехьа мишта доалар, зӀамсага бӀаргтоха? Доаларий? Да, далацар иштта. Цу хана иштта мишта дар, ара лелаш мишта яр, йиӀигаш цӀагӀа ма йохкарий. Даьра йоал. Халха ма доалар. Цу хана бӀаьха корта ма барий со. Со цхьа бахьан хӀама хетар царна. Дуллаш ловзара со йоаккхар, дӀахоадеш ловзара хала йоаккхар со. Цу хана цхьа хӀама хетар сох. Дикаг, дог дахар, кхоачалургйоаца сийле я, кхоанара ди аттагӀа а, сийрдагӀа а хургда яхаш, хьадеча хӀаман бӀа ца къожабеш хьаенай Люба ший вахара никъ. Цо хотт Тимарзнаькъан Ӏалиханца 1961-ча шера. Виъ дезалхо кхеваьв цар. ВорхӀ класс яьккха, модельер йолаш, хоза кхийнай ший ноанахошка Люба. Иштта марда бӀаргтоха ма вена варий, бӀаргтоха вена вацар, цӀен конаш эца аьнна венавар ший наӀара ден даьша цӀеношка. Кора хьахьежа со бӀаргаяйна. Марда йихаяр со, марда раьза хинна дар. А кораш мишта, фу бахьан, мичахьара кора эца, мишта яха, мишта хиннад? Шоай наӀара новый цӀенош даьдий цар, конаш эца венав из, цу цӀен дӀадоагӀа, конаш эца. А хьо мишта яйнай цунна? Со мишта яйнай, ший даь-веший йолча метте, тха даь-веший тха коара яр. Аха. Цун даь-веший маьре яйна, Арсельнаькъан йоалаяьр из. Цига цунна бӀаргаяйна, иштта. Кхы йиӀиг иштта, цунга иштта зоахалонаш да цунга, дукха зоахалонаш да цунга хьоадаь. Иштта дӀайийтацар уж латт из яхаш дар. ТӀаккха цига раьза хинна, аз сай воӀа ехаргья аьнна. И цу хана председатель колхоза вар е Галашка балха. Е со йигар. ТӀаккха хьа а вена, йистхинна, хьо бӀаргаяйна. Хьавайтар дас, хьавайтар, со бӀаргтехар, шийца новкъост ваь. ХӀанз эггара хьалха из хьавенача хана фу аьлар хьога, хьадувцал из? ХӀанз дагадоагӀа дий сона, дукха ма йий. Ай, доагӀа, хьадагадоахал, да, доагӀа. Да, шаьра вар, со шаьра волаш гоама вар сона, со дукха къамаьл дора цо. Со лишний къамаьл дукха дора цо, ший балха ван даь цхьа хӀама хетаргдар цунна со. Цига царна Цу хана фу ала да хӀама ма хетарий. Хоза кхерза фуъ, шийца новкъост вагӀар, новкъост-м цо йистехьа тасар. Хоза кхерза фуъ дар. Хоза Ӏохайша баьгӀар уж. ГӀулакх деш хьо йолаш? Со ер гӀулакх дар. Да, хьо дукха раьза яцар ерий? Ай, эггара хьалха веш мишта хургва хьо раьза? Фуд малц ца хайча. Дас хьавайта кӀаьнк ма вий из. Кхы дукха вацар, дукха вацар. Воккха вар хьо дукха? Вацар, со ши шу воккха вар. Ши шу воккха. 37-го из вар. ТӀаккха хоза балха тӀа волаш ма ва хьона вайта зӀамсаг? Дер вар. Хьо сен раьза хиннаяц, цунна хац? Лоха вар из, лоха вар из. Лоха вар из. А са наьна-воша хоза къонах вар со кхея. Сона мотт берригаш къонахий иштта хул мотт. ЦӀагӀара арме чу ялийтар со цӀагӀа йоӀ йолча хана. Массахана иштта берригаш иштта хул мотт яр со. Массахана из хьайна бӀаргагургда? АхӀа, ахӀа, массахана кхы арамаш доаллар тхо. Из мо хӀана вац аьнна хетар сона. Хоза къонах вар из чӀоагӀа, хӀанз цун карташ даьд. Мала вар из, мала вар из? ЦӀечой Махьмад-Султан, Товбот Махьмад-Султан воӀ вар из. Хьа наьна-воша? Наьна. ТӀаккха малагӀа хьехам бора шуга? Фу оалар шуга? ХӀана аьлча да ма чу, шун нана ма чу, шун тӀаккха хьо наьха фусаме яха езаш, кӀаьнк саг йоалае езаш ва. Фу оалар? Дукха хӀама ма дий, малагӀа хьехамаш дора? Даьла къиношта, цу ресторан, «Иртыш» ресторан яхаш, болх бар, ресторан яр цига. Цу коса Ӏамийра цу Чапанова Соняс. Цига халаташ хьачукхухьаш. Уж дутта-дутташ, царна аьшк етташ, ӀатагӀар Иртыш тӀара хий кхухьаш. Флягашца, солошца, цу хана хала ма дарий иштта. Хий кхухьаш. Из Казахстане да? Из Казахстане, да, Казахстане. Иштта хала леладир тхо цар. Даьла леладир хала. Уж халаташ тегар? Халаташ тегацар аз, дуттар оагӀаш халаташ, кулгаца ма даттарий цу хана. Халаташ дуттар оагӀаш. А тхо петарца хилар де дезаш хулар, носкеш е езаш хулар. ЦӀен е езаш хулар петар. Иштта болх бейтар тхога. Газа петар. Газа петар. ТӀаккха мишта хьано из Ӏомаяьр хьо? Душегрейкаш яйтар тхога. Дохк, йоккха ма езарий уж, тхо кхаба ма дезарий, хьаде дезар. Йоккха йиш фабрике болх яр хӀамаш тегаш. ШоллагӀа яр тӀаккха цу кӀезига йоккха хилча, из цига дӀаяхар. Тхо цамадар, петар цӀен, иштта хӀама Ӏомадир. Деша ах дезаш дар тхо. МалагӀа яр хьо? ХӀа? Хьо малагӀа яр? Со кхоалагӀа яр со. КхоалагӀа. Тахан а 96 шу даьнна къоано массанахьа кхоаю, цӀагӀа а, ара а. Сона ягӀа магац, мишта ягӀаргья, мишта йоайийргья аз зехьа ха, аьлар къоаночо. Аз хоастам ба цу Дала со могаш-маьрша хилара, аьлар Любас. Нийса бар мича хьожаргва зӀамсага, хьавенача зӀамсага. Мишта вар хьо, хьо йолча зӀамсага? Сона хац, бӀарга Ӏади, иштта Ӏадийша латт са бӀаргаш-м, сона эхь хетар, сона бӀарахьежа оалар аз цу хана. Да, да, иштта. Цу хана эхь ма хетар, хӀанз мо дацар. Лакха босоножкаш тӀа ювхийтацар, шлёпанцаш тӀа ювхийтацар, кӀожа ба, маьчий, лаьтта маьчий ма тӀа ювхийтацар цу хана. Готовый хӀама енаяр цо укхаза, наьна-йишийца Ӏомаяь. Тхона цу Ӏомадеш хӀама дацар. Цо ала дезаш яцар хьона, сона хьабӀаргадайра бохар сона. Ӏаха йиш мичар марда волча. БархӀ шу даьккхар аз царца, Ӏаха йиш яцар. Нах бераш бӀарг ма дайтарий, бераш да хьажацар де, берага да. БархӀ шера бер ца хулаш, бархӀ шера яй хьона са йиӀиг. Ший хьажацар кхы. БархӀ шера бер ца хулаш яхай? Яхай, бархӀ шера бер ца хулаш яхай. Гамаш лелайора оаха, доахан леладора оаха. Сога Ӏобеттийтар аз, Ӏобеттар етт, са кӀезига йоккха ма яй са марнана. Цу хана воккха саг лоархӀ ма лоархӀ, хӀанз воккха саг мишта лоархӀ. Ший гӀаж ийча, дӀаараяьлча, дӀа а лехкийла, ше йоагӀар из. Ше йоагӀаш яр, вали бахий, хоза чай пилтий, сайна могар дий, со кийча хулар. А вати хӀаьта-вета Ӏуйранна чай малийта езаш ма варий. Ше ялса вагӀаргвар вати. Чайна яхац, фу леладу хьо яхаш. Кхалнахаца къамаьл ма дий боккхийча нахаца. Дукха гуш, сагот вер ший, сесаг, о, вай бочар сесаг. Даьла къинар яр, боча мер. Лелам чӀоагӀа бочар цунна аз. ВоӀ варий тӀа иштта? ХӀай? ВоӀ хьона цунна тара варий воӀ? Вацар, де, воӀ-м цунна тара вацар. Ер гордый вар чӀоагӀа. Вот из къаьда саг ма варий. Сона сай да мо аз хьаийцавар из. Де, хьаара, Люба, хьаеле, оалар сога. УстагӀа бийча доагӀа, дӀаяхе, цунца устагӀа бийте. Корта мерци, когаш мерци, чураш цӀений. Дулх кхы а эле, дӀа ма йодар со. Марнана кулг тохацар са чу. Аз тохацар цунга. Сайна ерг со трудолюбивый, хӀанз ма йий со трудолюбивый. ХӀанз сехьа тӀара кӀир тохаш ма ялай со. Порядок еш ма ялай со. Магац хьона яха? Магац. Ӏомаяй хьо хӀама хьаде? Ӏомаяй со. Ӏомаяй со. Из лазар да со. ХӀама хьадеш вола саг-м могаш дика хул оал, алац? Из цудухьа яхар, цудухьа яхар со. Из дукха са ура леландаь яхар со, по-моему. Ходьба, ходьба ма йоах яхар. Ходьба дийнахьа сел чӀоагӀа я. Дала йоахийла хьо. Дала маьрша лелайва хьо. ТӀаккха хӀанз тахан фу ду Ӏа укх машинаца? Де иштта хьачубоагӀараш, истий хьабоагӀа со, хачи чийла оал. Цхьа кош тега езаш хул. Цхьанне цхьацца хӀамаш хул къо де дезаш. Юбка хьанийсъе езаш хул. ТӀа машта доалий хьа? Ай, да, хӀанз аз коч хьаяьккхе, хьаю аз коч. ХӀанз? Дера ю. А, бӀарсаьнаш доацаш бӀаргагу? БӀарсаьнаш, хӀанз ма укх шера ма леладац аз бӀарсаьнаш. ХӀанз? Из бахьан долаш леладу-кх, из мелочь бахьан долаш. А, мах боаккхаш дезаш хилац? Наггахь хул, тай дика дӀаш ма довлай сога. ЦӀаза дий, цӀаза вӀаштӀехьадалац из тай дӀаш дола. ХӀанз укх шин шера хиннад сона из. Э, цул хьалха массахана Ӏайха? Ай, мичара. Ши шан додар со, да, жани да, да. Цецам йоаллар со. Харц хӀама баьгӀа со уза, со дӀаштӀехьа. ХӀанз Ӏамал да из, кулг Ӏамал хургда из. Из мича доал хов-кх са кулгаш сразу. Дуккхача шерашка болх беш хӀама енай хьона? Дера енай. Да, ер машен мичахьара енай хьона? Ер машен, са сай ер, са сай цӀагӀа хиннар вешийска йитар аз. ТӀаккха цар машен езац хьона, аьлар, йиӀиг са маьре-йиша хьажа, кӀира даккха хьаенаяр со йолаш, со йийха яхача хана. Вай цӀагӀа я хьона машенаш, аьлар, Казахстане цӀаена кхоъ-йиъ машен я хьона, аьлар. Машен ма ялахь, аьлар сога. ТӀаккха ахар елар сона ер машен. Цу ахар хьай маьрцӀа жени? ХӀа, ер цар машен. Цу хана денз йолаш я? Цу хана денз йолаш я-кх, цу гӀазкхийчо лакха хьакхдадар, тишчени ер хӀанз. Ну, мах дика боах оаха. Мах дика боах. Люба, кӀира доккха хьаенаяр аьлар Ӏа маьре-йиша. Иштта гучахь хьаена, хьалха иштта хьавахар. ДегӀ, дукха ма дукха яьккхар цо, бакъдар аьлча. ХӀаьта яле веший сесаг йолаш дар тхо. КӀира даьккхар цо, кӀира яхар цо. Сайгара подаркаш ийца цо сона, цу хана хӀанз мо мишта дар вайна, ахча телаш мишта дар вайна, чемодана чу хӀамаш яр цо. КӀадаш. КӀадаш. Пальтон, из, яхьар, костюма яхьар, шовлакх дер, шифон янзар цо, шовлакх дер цо. Иштта хӀамаш яр цо, ма чемодан изза хӀамаш яр цо. ТӀаккха аз дӀаелар юха, сайна хьаяьккха гӀалкхаш дӀаелар, гӀоз дӀабелар. Юха, юха хӀама елар цар, гӀоз дӀабелар. Хоза, ночной гарнитур, хоза мери цу хана импортный яхаш, хоза яр, уж хӀамаш, иштта хӀамаш дӀаделар. ТӀаккха кӀадаш накъадаьнна хургда ма дий хьона, хӀама дарий Ӏа? Айса хьатегар тига, айса. Хьайна барзкъаш тигарий Ӏа? Велюр, велюр дендар. Айса хьатига, айса яр. Цу маьре-йишийна айса даттар, айса тига яхтар аз маьре-йиша, маьре. Плиев Саварбик, Плиев Саварбик вий, подполковник. ХӀа. Цунга са маьре-йиша, ер са маьре-йиша, ну, са марш. Из маьре йодача хана цунна хӀама тигар Ӏа? Цунна хӀама тигар аз, цунна. Цар тигар. Ший малеттега ежам хилар, ший хьунагӀар тӀера вар. Цу хана хьаэца таронаш яцар наха, бакъдар аьлча. КӀадаш дӀай-хьай ма кхухьарий вайна цу хана. ТӀаккха иштта оттадаь дар-кх из, дарий иштта хьан маьре-йиша хьайоагӀа нус гуча? Иштта дар-кх из, ну, иштта дар-кх из. Дувцаш хезад аз, ну, сона хьатӀакхаьчар-кх из. ТӀабух хирс вай даьший-ноаноший лоархӀаме лелабаьб, кулгагара хьадаьр мара доацаш хала ханаш хинна яле а. Люба начӀал долаш йолга хьагойташ да е вайна гуш дола сурташ. Мел сабар, хьесап эшаш болх ба ер. Цо хьадеш дола барзкъа цаӀ шоллагӀчоа тара доацаш ший тайпара хиннад. Дала начӀал денна саг я Люба. Тахан начинать де дезаш дар, расим, катинг де. Ага. ХӀанз мастер де яьнча, е последний ди садар, ер начинать де дезаш дар. Тахан ераш, ераш мелкий хӀамаш, ераш, бисер яхар, цхьа саниг хӀамилгаш да ераш. БӀарг саг дика хила дезаш да укхун. Да. Да. ХӀанз без очков даьд аз, хӀанз очкаш даьд аз, вот хӀанз шера. ХӀанз иштта дезаш. А ераш ди, ераш гой, ераш, аз иштта хьаза хьадаьхар, газета тӀара, иштта для здоровья, для аппетита, для молхашта, массадолча хӀамана хьадаьхар, иштта да. Хьа лаьрхӀа иштта хьагулдеш. Хьагулдеш, иштта. Хьачудехкаш. Хьачудехкаш. Торташ еш, пирогаш еш, борщ еш, массадола хӀама отдыхе Ӏатхьажа мара ца деш. Гулдаьд Ӏа лаьрхӀа? Гулдаьд, гулдаьд. А, накъадоалий деша? Даьла, да, оза Ӏатхьажа, эшаргдар, аз хьачудале, оза мича хана да, эшача хана. ХьатӀадале, хьажа аз. ХӀанз яа хӀама кийчъеш, ноанал Даьла дац аз ма аьларий? Даьла дац. Даьла. Каст-каста ежар фий? Хай? Каст-каста ежар фий? Фега, локъамаш ю аз, коартол чуелле, дулхча дале, манташ ю, пельменеш ю, иштта хьайоаккх, обыкновенный хӀамаш хьайоаккх аз. Плов ду аз. Насо хьаду со, де, мо цӀи кӀезига новкъостал де, ши цхьа хӀама хургда ма дий аьнна, харц со новкъостал де. А мо яц, нус дика я, бакъдар аьлча, къоастаде. Мичахьара? Экшен юрта. Экшен. Дала ший дика йойла хьа из, Вазниял. Хьа дагара йойла из, Вазниял. Дика ма йий. Хьо хье дика ма хиннай, хиннаяций, тӀаккха хьо дика хилча, хьанна са дика хургья Дала аьнна. Хьо иштта хьахинна маьрша, со маьрша ишка, ора, цхьаннега-м. Аз дукха йоацаш истол де, аш кхалса, маьрийша хьаенай со, йоах, кхы маьрийша. ТӀаккха цо арди даьхад, со наха юкъе йоах. Е Луба йоах, дика воспитанный кхалсаг я шоана ер, аьлар цо, истол тӀа. Цу маьрийша йоах кхы йолчо. Дика воспитани енна саг я шоана ер. ТӀаккха, Люба, сурташ ду аз ма аьннадарий? ХӀа, де, ду, хӀа, хьал Марем, ераш да хьона аз, ераш да, хьал, ераш да хьона аз. Ер мел дар Ӏа хьадаьд? Ер мел дар даьд, наха тийнад аз ераш, кӀезига дукха тийна деций, берашта особенно зӀамига берашта тийнад аз. СалаӀам хул хьона, хулий ераш? СалаӀам хул. Берашта хоза хет. ТӀаккха е сурташ ду Ӏа, хӀама тег Ӏа, дешал лелаю Ӏа. Дешал лелаю, хӀама кхалсаго хӀама дергда, хӀама хьадеш ма йий со. Дала вахийла хьо, Дала. Е кӀаьдалац сона, сурт сона хац хьона. АлхьамдулиллахӀ. Дала низ хьалу хьона. Дала маьрша йойла хьо, маьрша йойла Дала ваха. Хьал Марем, хьа иштта мирошка хьайоаккхаш, хоза хьайора хьона оаха ер чӀоагӀа. Со аьнна хул, Даьла йицар дийнахьа, дийнахьа де дезаш хӀама хул, бийсан Ӏохайша, бийсан дора оаха ераш. Цхьацца шишша кхоккха йолга бийсан хьаде доаллар, хӀа. Дийнахьа мукъа вацар. Дийнахьа мукъа вацар, хӀа, цу хана мукъа вацар. Коа, карт хӀама де дезаш хул. Хьал ер ший тайпара, ер ийца я, ер ший тайпара йохкаш хулар ераш, бераш угольник яхаш цу хана. Ераш лелайора-кх. ХӀанз йолаш я-кх ер, 68-м году хинна моттиг хӀама я-кх ер. Кисийма ший долча тайпара хоза да. Ер, гата юр, хьал гата дора, хьал гата. Укхун йоал мирошка хьал. А ер истол тувса гатта дий? Дац дар ер. ПхьегӀашта хьекха гатта ер, пхьегӀашта хьекха гатта ер. Ер кулгашта хьекха гатта, ер пхьегӀашта хьекха гатта. Са материал мишта да хой хьона, советское время хинна материал. ХӀанз дар мо дац. Кисий. Хьал Марем. Хьал ер гӀайбаш аз Ӏийса хьадаьд хьона. Ераш. Бедараш тӀа Ӏийса хьаяхар. Массадола хӀамани хьадаьд хьона, Ӏийса хьа из де. Хьажал. Дай атта дай долаш, хоза хой бигира. Даьллахьа, дакъа. Ер тигар хьайий? Ер тигар со ма йий, хьабер со ма йий, из дер, цунах хӀама мел дола хӀама хьадаьр, сикилгаш хьадаьд-кх. ХӀай, Дала ший йоах, Дала ший беркат де, Ӏа ма леладечоа. Бедаргаш йоах-кх укх чу-кх? Да, йоах, бедаргаш йоах. Лела ма чу уж бедаргаш. Е, лелац. А хьанна бедаргаш я укх чу-кх? ГӀаж бедаргаш. ГӀаж бедаргаш. Лоасан кӀай, цаӀ Ӏаьржа бедарг ялац цу чу. КӀай бедаргаш йоах. Ӏайха лелаяьй Ӏа гӀаж? Айса лелаяьй, Даьла. Даьла, 40-60 гӀаж-м хулар са, бесса юрта йохкам йохкар оаха. ХӀай, Даьла. Цу мара дац. Вот и яхача. Хьал Марем, е визаж дӀаду аз. Хьал е почкаш хьал шелен, да, хьаделдал дезаш, да, дараш. Иштта кулг тхам дӀайитта, дӀалакх сагота дӀалех со, хьал Марем. Хьал е из доккха дар, е хьал шелдина дӀавӀашагӀдахар дер. Сакъерда, салоӀам хул хьона. СалоӀам хул сона, ух базаш са, Марем. Хо салоӀам хьал. Ер бархатный визаж да, ер массанахьа дӀаду аз, ер дукха ер ду, али, ма дукха хьаьх, Марем, ер да, ер бархатный визаж да. Хьала, Марем. Хоза, хоза да ераш, да. Хоза, хоза е, бос хоза болча. Сакъерда, салоӀам хул хьона. СалоӀам хул, дер хул, салоӀам. Ха дӀайода-кх. Дала маьрша ха дӀайода-кх. Да, зизаш, да, хьа комсаш я хьа. Кхаьча яцар, Марем. ХӀанз мишта яр? Ӏайш, мотт мо мерза хул из. Варенье ю аз укхунах, чӀоагӀа чам болаш хул цу варенье. Дарбан. Дарбан, чӀоагӀа дарбан дика я из. От кашля, особенно кашля дика я ераш чӀоагӀа. Даьла, къаьстта укхунах яр, яхий? Даьла хул цӀена. Точаш алци? Укхунах компоташ ма яй, ераш точаш дий? Точаш. Ераш Ӏай чӀоагӀа чам болаш хул ераш. Ӏай дукха ма доаккх, 80, 100 рублей доаккх хьона, пучка, боккха пучка ма яц. Хоза га я коа йоагӀаш? Хоза, хоза хет, хьалийтача хоза ма йий. Ер клубники? Ер клубники. Ер хьал цӀена езаш я са ер, Марем. На зиму йита езаш я ер. ХӀама Ӏодилла укхун или иштта юта? Ер иштта ютай аз-м кхы Ӏая. ХӀама хилац? Дукха хӀама чу ер. ХӀама хилац, хӀама хилац, свежий ер хьатӀа ма йоалий, тӀера дӀаяьккхача. Люба, хӀанз Ӏа мел беш бола болх, хьо мел къахьегаш я, дуккха хӀама тхона дайзар хьогара. Дала маьрша лелайойла хьо. ХӀанз вай къамаьл чакхдоалаш, вай мехкахой, вай къона кегий нах, мехкарий, царга фу аргдар Ӏа? ХӀанз къона мехкарий, кегий наха фу аргдар? Эггара хьалха вай гӀалгӀай къаман сий ца а доадеш, вай гӀалгӀай мохк ца боабеш, эздел долаш лелабе аргда аз гӀулакхаца. ЙиӀигаш кулгашца говзал Ӏомае аргдар, цӀагӀа уборкаш еш, иштта вар хозяйственни хӀама леладе аргдар аз. Деша а ма хой. Ноаной хила безаш ма бий уж? Ноаной хила безаш ма, наьха цӀагӀа баха безаш ма бий уж. Даьла, цунна хац сона, дика мел дар дахьаш дика ма дарий, Марем. Дика, вай биъигаш кӀаьнкий мо бац вай. Ну, кхы а дика яхаш дика ма дий. Дика мел дар дика тӀаккха деций? ГӀалгӀай мотт ха беза, гӀазкхий бар ца ховш баб мичаб, ну, гӀалгӀай мотт дукха Ӏомабе беза. ЦӀагӀа бувца беза из гӀалгӀай мотт. Могаш йолаш, маьрша йолаш. ХӀанз мо Ӏайха хьа мел деш дола хӀамах хоза Дала шортта беркат деш, Дала ираз долаш лелайолва хьо, гӀоза яхийла хьо, везан Даьла. Дала дукха йоахийла, Марем. Дала сагӀа долда хьа, везан Даьла, Дала йоахийла хьо, Марем.